تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хьамсара вежарий, йижарий, вай Ӏакъидат яхаш дола Ӏилма да ха дезаш хӀара бусалба сага. Из Ӏилма дувцаш лоацца жай да вай тахан дӀадоладаьр, иншааллахӀ. Из бусалба наьха Ӏакъида дувцаш дола Ӏилма эггара керттера дола Ӏилманех Ӏилма да из. ХӀана аьлча цу Ӏилмано бусалба наьха общий йолаш йола принципаш изучать деш Ӏилма да из. Цу Ӏилманца АллахӀ вовзарг кхоач вай, АллахӀа куцаш довзарг кхоач вай цу Ӏилман тӀагӀолла. ТӀаккха цу Ӏилман тӀагӀолла АллахӀа элчарчий бовзарг а, صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. ТӀаккха из саг венначул тӀехьагӀа из товжаргвола моттиг а тохкаш Ӏилма да из. Из АллахӀа хьалхашка кӀалхарваргволаш, даим долаш долча хӀалакхиларах. Цудухьа из Ӏакъидат яхаш дола Ӏилма вӀашка гулдеш да-кх накъли долаш дола далилаши, Къуръани, суннати, и Ӏакъли долаш дола далилаши, хьаькъалца долаш дола далилаш. ТӀаккха из Ӏилма корта ба дӀахо мел долаш долча Ӏилмашта. ДӀахо хьа мел дола Ӏилмаш, фикъхӀ яле, усул фикъхӀ яле, кхыяр, кхыяр, цар массадола Ӏилманашта корта ба из, цар лар да из. ХӀана аьлча укхун тӀехьа тӀадийгӀа да ший мел дола Ӏилмаш. ТӀаккха цу Ӏилмага изучать дар хадда долаш религиозный информаци я цу изучать дар, вайна хадда дезаш дола Ӏилма динца дувзаденна. ТӀаккха вайна бӀаргагу-кх Ӏаламнаьха дуккха терко яьхай цу хӀаман. Цар дуккха жайнаш яздаьд цу хьакъехьа. ЗӀамига дараш яздаьд, доккхий дараш яздаьд. ТӀаккха байташца яздаьд в виде стихов, вешта яздаьд проза йолаш. ТӀаккха Ӏаламнаха, ахӀли сунна вал джамаӀа болча Ӏаламнаха вайна гу цар наьха хьаштага хьежжа тайп-тайпара даржашкахьа жайнаш яздаьд цар. Ер жай лоацца долаш жай да, бусалба сага необходимая информаци чулаьца. Цу бусалба Ӏакъидатан принципаш чулаьц укх жайно. Аттача лафзаца. ТӀаккха и дезача метте далилаш хьоахадеш. Е дӀаьха ца деш, е хала ца деш. ХӀана аьлча хӀара бусалба сага ший долаш дола Ӏакъидата цунна кӀезига представлени хургйолаш. ТӀаккха укх жайно чулаьцар укх бусалба умматана эггара дукхагӀа болаш дола боарам, джумхӀураш оал-кх царех. Цу умматан джумхӀураши мазхӀаб да укх чулаьцар. АхӀли сунна вал джамаӀа бола. Уж малаш ба? Ал-ашаӀира ба, ашӀариташ ба уж. И царна тоам баьраш ба. ДӀахо малаш ба? Ал-матуридия ба, ал-хьанабила ба. ТӀаккха вай укх жайнга хьадоаладу хӀама хадда сацад Къуръанаци суннатаци, Ӏакъли, накъли далилаш чулоацаш. ТӀаккха укх хӀамана сенна деза Ӏилмул Ӏакъидат? Ӏакъидат яхаш Ӏилма сенна да из изучать аьлча, из ду, хӀана аьлча Дала Къуръан чу аьннад вайга из тахка. Дала йоах: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Дала йоах: «فاعلم», йоах, «أنه لا إله إلا الله». Хьона халалахь, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. Дала изучать де йоах из вайга, тахка йоах цо, довза йоах цо, ха йоах цо. Цо йоахац ламаз ха, марха ха йоахац, эггара хьалха Дала ший вовза йоах. ТӀаккха йоах Дала: «واستغفر لذنبك». Цул тӀехьагӀа хьайна хьай къиношта гешт дар деха. Ер уже фикъхӀ я. «وللمؤمنين», иман диллача наха гешт дар деха, «والمؤمنات», иман диллача кхалнаха гешт дар деха. «والله يعلم متقلبكم ومثواكم», АллахӀ довзаш ва шо товш дола моттиг, шо кхоачаш дола моттиг. ТӀаккха вай укх хӀаманна вай уйла тӀаэхтай, укх бусалба Ӏакъидатан принципаш, уж эггара важный йолаш йола фактор я из бусалба наьха цивилизаци дӀаоттаяра. ХӀана аьлча цунца мара яц из, хӀана аьлча цу хӀаман тӀа тӀадийгӀа да вай Ӏакъли долаш дола уйла, фикъхӀанца бувзабенна, ювзаенна уйла, тӀаккха и гӀулакхашца ювзаенна уйла, хӀана аьлча цунца хьайоал вай еррига цивилизаци, из ший мел долча хӀамана корта ба вай из. ТӀаккха из Ӏакъидат кхы а фу я аьлча, еррига бусалба наьха единство хьайоалаш йола моттиг я из, хӀана аьлча Ӏакъидат цаӀ хилча бусалба наьха барт хул, единство цу хӀаманца хул. И помимо всего этого, деррига дӀадаьккхача, из хьо кхоана къемат дийнахьа АллахӀа хьалхашка хьо даькъала хургволаш, хьа толам хургболаш, хьо ялсмале кхоачаргволаш бахьан да из кхы. Эггара важный из да-кх вай. ТӀаккха из Ӏакъидат, из байракх, из Ӏакъидат нийса, Ӏакъидата байракх ийца дуккха Ӏалимнах хиннаб, вай истори хьа мел йоагӀа. Дуккха Ӏалимнах хиннаб уж. Цар хӀара поколенена бакъдолаш дола хӀама дӀагучадоаккхаш, хозагӀа долча беса дӀагучадоаккхаш хьабехкаб уж. ТӀаккха цар эггара хьалха цар эттараш малаш ба? Уж Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш ба. Даьла раьза хилва царна массарна. Цул тӀехьагӀа царна тӀехьа баьхкар табиӀинаш ба, тӀаккха атбаӀу табиӀинаш ба, дӀахо иштта хьабехкаб вай Ӏалимнах. Из цӀена долаш Ӏакъидат хьаийцад сахьабаша Пайхамарагара, عليه الصلاة والسلام. Цул тӀехьагӀа шийна тӀехьа боагӀачарна дӀакховдадаьд цар из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из ха яьнначул тӀехьагӀа умматагахьа тайп-тайпара философски уйлаш чуйийна, царел наха шубхьаташ чукхийсай. Цу хӀамана болх бе, цу хӀамана духьал къахьега иттар вай виъ имам ва. Абу Хьанифати, имам Малики, имам ШафиӀи, имам Ахьмади, Даьла раьза хилва царна. Цул тӀехьагӀа ха яьнначул тӀехьагӀа наха Ӏакъидата кхы, цар из Ӏакъидат цӀендаьчул тӀехьагӀа, цу виъ имама, тӀаккха цун заман хиннаш бола нахи. Цул тӀехьагӀа примесеш хӀамаш чукхувсаш, харцахьа наха, Ӏакъида Ӏован бола наха, дешанза болаш болча наха, цар тулбанча наха фу даьд, ахӀлул бидӀас фу даьд аьлча, шоай уйлаш, шоай сомненеш чукхийсай царна. Цул тӀехьагӀа уже хьашт эттад из бусалба наьха Ӏакъидат ӀоцӀендаь, хьакъоагадаь, белгалдаь Ӏодилларга. Цар хьачукхувсаш йола шубхьаташта уже опровержени хургйолаш. Цу хӀаман эттав вай ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш болчарех эггара воккхагӀа вола ши имам. Уж малав? Абул-Хьасан ал-АшӀари ва Абу Мансур ал-Матуриди ва. Цар хӀаравар эттав далилаш оттадеш, не шоашкара, не шоай хьаькъалга хьежжа, а китаби суннати, китаби суннати, цун далилашца, уж далилаш использовать деш эттаб уж, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цӀена долаш дола, сахьабаша дӀакховдаь долаш дола Ӏакъидат, из белгалдаь, из къоагадаь Ӏодилла. Цу хӀаман эттаб уж, шоашкара хӀама придумать даь дац цар. Уж ба укх умматана по сегодняшний день, вай умматагахьа Пайхамара заман хьахьаденна са, дукхагӀа болаш болча жумхӀураша, дукхагӀа болаш бола наха Ӏакъидат, цар Ӏакъидат да, ашаӀира Ӏакъидати, матуриди Ӏакъидати. И царна тоам баьраш, моллагӀа цар названи яле, царна тоам баьраш бале, уж ахӀлу сунна ба вай. Абул-Хьасан ал-АшӀари, из 260-м дунен чу ваьннав, 324-м дукхагӀа болчар хьаалара, 324-м дӀакхелхав. Из воккха имам хиннав, воккха Ӏалим саг хиннав. ТӀаккха из, цул совгӀа из Абу Муса ал-АшӀари, цун цогӀар хьаваьннав из. ТӀаккха цун цӀи мишта я аьлча, Ӏали ибн ИсмаӀил ибн Аби Бишр, Исхьакъ ибн Салим ибн ИсмаӀил ибн ӀабдиллахӀ ибн Муса ибн Билал ибн Аби Бурда ибн Аби Муса ал-АшӀари. Иштта цун родословная. Таджуддин Субки яхаш Ӏалим саг хиннав, цо «Табакъату ШафиӀий аль-Кубра» яхача жайгахьа цох лаьца къамаьл даьд. Цо йоах: «واعلم», хьона хилалахь, «أنا لو أردنا استيعاب مناقب الشيخ الأشعري», цу Абул-Хьасан ал-АшӀарийчун достоинстваш, цун куцаш, вай деррига куцаш цун хьоахаде вайна лайча, «لضاقت بنا الأوراق», каьхат кхоачалургда ма дар вай, «وكلت الأقلام», къоалам кхоачалургда ма бар вай, бокъало ма бар вай. Абу Мансур ал-Матуриди, из Самарканде ваьха саг ва, Средней Азии я-кх из. Цигача из 333 году дӀакхелхав. Из цун цӀи Мухьаммад ибн Мухьаммад ибн Мухьаммад ал-Хьанафи ва из. Цун цӀи йоаккхаш хиннай цох Имамул ХӀуда аьле. Из прозвище хиннай цун иштта. ТӀаккха Таджуддин Субкис йоах цох лаьца. Из воккха Ӏалим саг хиннав, из бусалба дин лорадаь, бусалба наьха Ӏакъидат бидӀат ахьлоех цӀенадеш, лорадеш хьавена саг ва из. Къаьстта муӀтазилиташта радд еш, царна опровержени еш, царца дискуссеш еш, дискуссешкахьа уж эшабеш, бусалба цӀена Ӏакъида лорадеш хьавенав из Абу Мансур ал-Матуриди. Цун мазхӀаб мишта да аьлча, Таджуддин Субкис йоах, цун мазхӀаб продолжени я из, йоах, Абу Хьанифата мазхӀаба. Абу Хьанифата мазхӀабаи, цун шин новкъоста мазхӀабаи. Уж малаш ба? Абу Юсуф ва ал-Ансари и Мухьаммад ибн ал-Хьасан аш-Шайбани ва. Даьла къахетам болба царна массарна. Цига чу кхоачам ба, والحمد لله رب العالمين.